Io ti voto per te, sei tutto il paradiso Per me la gran felicità è solo nel tuo figlio Buongiorno Marcea Ciao Riccardo, e papà? Eh, sta al primo sonno Anche oggi, ma lo sai che è una settimana che dura questa storia? Pure stanotte sarà rientrata le tre, non ha acceso neanche la luce per non svegliarmi Sembrava un ladro Che cosa farà? Ma dove andrà? Ma io non ci vedo chiaro Andrà a fare qualche straordinario in tipografia? Sì, tipografia E allora va all'osteria Sì, all'osteria E allora dillo tu che la sei tanto lunga Ci sarà di mezzo qualcuna Dici? E come no? Mi dispiace In fondo da quando è solo papà è sempre stato così serio Ma cara mia, noi uomini abbiamo le nostre esigenze Ma cammina, va Accidenti ai gatti? Sono a Chiappuno e me lo mangio Bestie immonde Disgraziati felini Non fate così, se ne accorgono, sentono questo fischio No Oh, questa notte è la volta decisiva? Speriamo Ma ci vuole un modello Un modello? Un biglietto da 10.000 vero E chi ce l'ha? E d'altra parte non posso lavorare più sui ricordi A memoria E come si fa? Come si fa? E 10.000 vero? Vedete lo turco Ma che siete pazzi? Questo non c'è nemmeno gli occhi per piangere, lo turco Vado a chiedere, 10.000 dirà lo turco Come si fa? Come si fa? E vuol dire che mi sacrifico io E paziente Mi dispiace E lo so, pure a me, figuratevi L'ultimo ricordo di famiglia Questo era di mio padre Un sarcofago autentico Un sarcofago? E francese Ma questo è un rojkoff? E vabbè, un rojkoffo sarcofago, è lì stesso Bello Lo porterò da Fizzicone E speriamo che lui, quello strozzino Mi dia un biglietto di 10.000 lire Mi raccomando Fatevi dare un biglietto da 10.000 Bello, grande Sì, me lo faccio dare a due piazze A Gardò Quelli biglietti di 10.000 lire E misura standard Per carità Bello, ci vuole più rosso Rosso, rosso Subito il rosso Ecco il rosso Se permettetelo Per carità Io so Maestro Maestro È magnifico Ci siamo Ci siamo Ci siamo Scusate Scusate La cornice è proprio quella La cornice è la morte sua È precisa Maestro Tocca a voi Sotto Lo tocco Sotto A questa buca Presto Ecco Asciugamà Subito, asciugamà Asciugamà Ecco l'asciugamà Asciugamà Asciugamà Alcol Alcol Subito l'alcol Alcol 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 Questa Sì Alcol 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 Solvente Solvente Ecco il solvente Adagio, adagio So io come si fa Scusate Ecco Ecco Che fate? Si sta piegando la gravatina No Scusate Scusate Capita bombina Niente Asciugamà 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 Ecco Asciugamà Vede pazienza Rullo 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 Il rullo Con Antonio Quasi rullo Ma no Il rullo Il rullo No Quella specie di mattarelli Eccolo Si impasta tutto Sì sì Per carità Ecco Ecco fatto Ecco fatto Ecco fatto Ecco fatto Eccolo Oh ci siamo Ci siamo La carta Subito Ecco fatto Ecco fatto Magata Portata Sembra Pessa E' la porta per comodità Filagrana La filagrana Ta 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 Olè Don Antonio È momento di scherzare No Scusatevi La filagrana E' la contentezza Ecco qua Piano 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 Abbiate pazienza Ehi I portieri su Ehi Ragazzi voi siete d'accordo Siete Siete Siamo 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 Ah Siete d'accordo Siamo d'accordo Le pinze Le pinze Pinze Ecco Ecco E' un miracolo E' un miracolo Ecco Anima di mia moglie Perdonami Alla faccia Del ragioniero Casoria Perdona La prima Mi sento ma No perdono Non fate Uno stuzzolacqua Mi faccio subito Cardone Per carità Per carità Cardone Io direi di fare L'esperimento In quel bar lì Quello notturno Sì Spacciamo la prima Diecimila lira Sì Andate Andate Come andate Andate Un momento Andate Andate Così Tocca a voi In questa faccenda Noi siamo consorti Facciamola conto A chi ci deve andare Facciamola conto Per lui Per i pigiù Per me Per me Per me Sei Sei Uno Due Tre Quattro Cinque Sì Ma scusate Come avete contato Come avete contato Uno Due Tre Quattro Cinque Sei No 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 C'è un errore Uno Due Tre Quattro Cinque E sei Tocca a voi Scusate Scusate Due Tre Quattro Cinque Sei Scusate Non mi fate arrabbiare Arrabbiare Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Tocca a voi Scusate Scusate Io nella vertenza Mi elimino Vabbè Non c'entra più Tu è fuori Vabbè E allora Lo turco Lo turco Lo turco Lo turco Lo turco Quattro Uno Due Tre E quattro Sentite Voi siete un bravo Di povera Ma come contatore Non volete niente Abbiate pazienza Era quattro Quattro Uno Due Tre E quattro Tocca a voi Scusate Due Tre E quattro Tocca a voi Andate Abbiate pazienza Tornatore E brighiamoci Oh Eh Io mi elimino Abbiate pazienza Mi elimino Ci capisce Allora rimango in gara Solo io Andate Andate Ricordatevi di spacciare Il biglietto Falso Non quello buono Io a quello buono Ci ho fatto una crocetta Vicino Non mi confondiamo Andate Andate Dunque Allora Andate Eh Eh Mi avete chiamato No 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 Andate Non mi chiamate No Ma chi mi chiamo Cinque nazionali Esportazioni morbide Per cortesia Ecco Ecco qui Cinque esportazioni Morbide E a me per i per favore Pronti Me le volete cambiare Con più morbide Perché Tre toscani Tutte morbide Ecco qui Tre toscani Queste sono morbide Grazie Lei che vuole Che vuole Tre toscani Mi ricresce I toscani sono finiti Beh E allora Mi dia una saponetta Saponetta Palmoliva Sì Palmoliva Ecco qua Palmoliva Grazie Un momento Ecco qua 10 mila Grazie Buonasera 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 Ah senta Lei Ho trovato Un sigaro a Toscana Beh Non fa niente Grazie E' meglio che non fumo Buonasera Buonasera Dei cerini per Flore Buonasera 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 Grazie a tutti